Мен Айбазланы, атауубуз Къыйыкъладанды. Вот. Алты джашы болгъанды Айбазны. Ол алты джашны бири Джашекди. Джашек. Джашекни джашы уже Гучча Къыйыкъды. Гучча Къыйыкъны алты джашы болгъан: Къырымгери хаджи, Сокка хаджи, Аслангери хаджи, Махсудгери, Батыр, Аскербий, Джибек, Мёлек болгъанла. Ол да аны, мен кесими историямы айтайым. Уллу Учкуланда меннге 38-й год январда туугъанма. 5 джыл бла джарым сагъатымда мен ма былай Айбазлада ойнай тургъанлай, школ узакъ тюйюл эди, энгишге элиб, мени анам Чакъсыладанды, Семенланы Пачаны къызыды. Пача Къызыл Къалада джашагъанды. Андан экинчи, мен энгишге элиб ойнай тургъанлай, Ання бла абсыны, Зулкъарнайны къатыны Ашу, Айшат, меннге ойнагъан машиначыкъ алыб келдиле. Джашил боялгъан кузовчугъу бла. Мен аны бла энгишге элиб ойнай тургъанлай, былай аллыма къарасам, кёлчюк да бар эди, кече джаугъан этген болур. Онг джанымдан къайсы эсе да машиначыкъны алды. Мен джыладым. Андан меннге алыб бердиле. Онг джаныма къарасам, Баттыланы Хангерийни джашы Хауа, атамы эгечинден туугъан. Ол менден 1 джылны уллу болур эди. Джылагъаны да джокъ, кёлегини эки джанында полосачыкълары бла смирно сюелиб сауду бюгюн да. Красный Октябрьда джашайды. Андан сора экинчи анамы къарнашы Хасанбий Къызыл Къалада учитель болуб тургъанды. Ол заманда гимназия деб бошаб, 23 джылында учитель болуб тургъанды. Аны къазауатха алалла. Къазауатха кетиб, раненый болуб, госпиталгъа тюшюб, анамы къарнашы октябрда келген этеди къазауатдан Къызыл Къалагъа. Ання бизни къонакъгъа алыб келген этеди. Мени эгечим Лиза, Абисюп и Абдуллах, юч болгъанбыз. Бери Къызыл Къалагъа келеди да, сора алайда огородлары тюз эди. Ол тюз огородда былай сол джан бла бара тургъанлайыма, онг джанында бир джашчыкъ гардошну башын чала тура эди. Сора мен ол джашчыкъ а къарт Анняны уллу къарнашыны джашчыгъыды деб энди алай айталла. Башында бир къарауз бёркю да бар эди. Андан ол тикни ёрге чыгъама, ёрге чыкъгъанымда джыгъыла, къоба. Башында бир агъач буруучукъдан ётеме да, бир поля, былай, колхозну полясы. Гардош къаза тура эдиле. Болюле, сол джаны къазылыб, онг джаны къазылмай, бир бараза къазылыб тура эди. Адам джокъ эди. Эки уллу гардошну да алама да, энгишге айланама. Джыгъыла, къоба, бир гардошум тёнгерейди да кетеди, бир гардошну юйге алыб келеме. Къызыл Къалада. Алайда сора экинчи былай къууш бар эди. Бир джанына от этсенг, артында олтургъан. Ол къуушха ма былай сыртымы салыб, тирелиб тургъанлай, къулагъыма келди, немсала келдиле деб. Тиширыу таууш чыкъды. Къайсы, Анняны эгечими болгъанды, Аннямы болгъанды алайда. Сора мен сыртымы ма былай ышыб, алыбмы кетелле мени деб, башымда акъылым алайгъа келиб къалгъанды. Сора экинчи алайдан, неме, алайдан мен уже, кече джукълайбыз. Джукълайбыз да, эртденбла танг джаргъанлай Ання мени къобаргъа кийиндиреди, не къобаргъанын да билмейме. Эшикге чыкъсам, эки солдат, орталары 6-7 метр болур эди. Не зат шкок болгъанын да билмейме, карабинми эди, автоматмы болгъанды, былай джерге тиреп, сюелип, джукъ айтмай эдиле. Аланы арт джанларында гём бар эди. Нартюх качанлары бла башы джабылып, тюбюнде четен эшикчиги бар эди. Сора джолгъа къарадым. Джолгъа къарасам, юч мосту болгъан бир машина, башында джабылгъан заты джокъ эди. Сора андан алайда хапчюклени, дженгилдей болур эди, ма бу тёшеклени, джастыкъланы, болгъан затларын тюйюмчекле этип, машинагъа салдыла. Мен да къарап тургъанлай. Аланы салып бошагъанлай, бизни миндирдиле. Алайда ашарыкъ алыргъа, баш этерге хазыр кишини кетереклерин билмегенле. Миллетибиз къарачай миллет. Къарачай миллетни бек къыйын кёчгюнчюлюкде кёрмеген затлары къалмагъанды. Малкъар ноябрда кетгенликге, мартда, чечен, ингуш барысы да билип тургъанла. Бизникиле уллу хазырланмагъанлай, бизни ма алайдан миндирип, машинагъа алып келдиле бир вагоннга. Ол вагон, ол сагъатда вагонла узун кёрюнедиле, мени кёзюме къысха кёрюнген эди. Ичине хапчюклени ол солдатла атдыла, атдыла ичине. Ичине атдыла да, и андан эшикле, Аллах бир деп айтайым, чырт бир затны джашырмайма, 5 минут, 10 минутдан кёп тургъан болмаз эди. Ол эки эшик бюгюн да къулагъыма келди, дынгыр-дынгыр деп джабылдыла. Андан трогаться этдик, кетдик. Къайры баргъаныбызны билмейле киши, къайры алып баргъанларын да. Ол кетгенибизде кетип, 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 бир уллу сууну юсюнде тохтап тура эди. Сора терезечиги бар эди, хауа джюрюрге. Ол терезечикден ёрге этип къарасам, сууну къыйыры, учу болмагъан бу суу. Ол Каспийский море деп алай эте эдиле, артда эшитгенме аны. Ол заманда аланы билмейме, Каспийский болгъанын да. Къыйыры, учу кёрюнмейген бу суу. Алайда къаллай бир тургъанларын ол Волганы юсюнде, сууну юсюнде, мен аны билмейме. Кёп тургъан деп алай хапар айталла. Алайдан трогаться этеди, барабыз, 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 тёшеклени юсюнде джатып, бюгюн Черкесскеге машинаны ичине тёшекни салып, газельге барлыкъ тюйюлсе, ма ол къадар джерни тёшеклени юсюнде ма алай джатханлай, мен сабий болуп кётюргенликге, уллу адамла бек къыйналып баргъанла. Анга сёз джокъду, джунчугъанла. Ары баргъанлайыбызгъа Чимкентский область, Сарыагачский район, совхоз Садмтрест, неме, Садмтрест деп уллу совхоз эди. Алайда уже арбала бла бизни келип сакълап тура эдиле. Уже билип келдигибизни. Бир арбагъа бизни, аллында сиденьясы бар эди арбаны. Арбагъа хапчюкле, Къарачайны кёп хапчюгюнг боллукъ эди, бу сагъатдача тюйюл эди. Ма аланы джюклеп, мени къарт анам 1882 года, Ижаладан эди, Багина, муккур эди, юйдегиси кёп болуп, аны олтуртдула. Лизаны да олтуртдула, мени да олтуртдула, мени гитчеми да олтуртдула. Дагъыда анамы эгечи алайда джашай эди да, Роза, бюгюн сауду, Бажинде турады, менден 6 айны уллуду. Менден 6 айны уллуду. Алайда аны эгеччиги Люазаны да олтуртдула. Андан ма былай тебиредик, Хасанбий да, Минят да, и Шайбат, мени анамды. Ючюсю да ма былай кёзюме кёрюнеди ма бюгюн да. Онг джаныбызда, арбаны онг джанында Хасанбий, 24 джыл болгъан джаш, былай иги тири-тири атлап, аны ол джанында да Anya бла Anyаны эгечи джаяу келелле, сыйынмагъанла. Ортабыз ма былайдан Первомайскийден Рымгоркагъа баргъанча бир 3 километр болур эди. Сора андан келдик. Бир барак юйню, бир комнатаны бош этип тура эдиле бизге деп. Андан къалгъаннга да алай этген болур. Сора хар колхозгъа, хар совхозгъа по 30, по 40 семья чачханла. Чтоб все бирча джаша, неме, уже къач болгъандыла. Сора ол заманда ма ол комнатада ма былай киргенлигибизге, левее Семенланы Тана, Къызыл-Къаладан, джети сабийи бар эди. Аны къатыны Баттыладан эди. Ол мында ауушхан этгенди. Анзор, Назифат, Парзият, Шамил, Хасанбий, неме, ма ала, ол джети сабийи бар эди. Бизникиле, хапчукъларыбыз онг джанында. Уллу адамла ичинде джокъ. Барысы да аш-суу къурай кетгенле. Бир адам къарачай миллетге болушмагъанды ашына, сууна. Ангыладынг? Ма алайда онг джанында бизникиле. Юйню, уллу комната эди. Юйню ортасында ма былай сюелип турдум да, хоп деди да, Парзият ауут да ёлюп да къалды. Ма былай сюелип тургъан адам ма былай полгъа аууп кетди. Андан сора Назифат ауду бир 2-3 сагъатдан. Ол не ючюндю? Ачлыкъ, хауасы къыйын, джолда джунчуп, мындан зат алмай баргъанла. Аллай бир къыйынлыкъ кёргенди бизни миллетибиз. Аны молодёжь билмегенликге, мен ма ала башымда турады мени барысы да. Бюгюн айтханлыкъгъа киши ангыларгъа унамайды. Ала ангыларгъа керекле, билирге керекле Къарачайны къаллай бир къыйынлыгъы болгъанын. Вот алайдан сора ала ауушханлай къабыр къазаргъа адам джокъ. Болгъан къазауатдалла, киши джокъ. Бизни кёчгенликге мени атамы къарнашы Мухаммад, анамы къарнашы Мухаммад последний письмолары Белоруссиядан, Брестден келгенди. Полевая почта деп, ючкюл письмочукъла эдиле. Андан сора алайда анамы эгечи Минят тири тиширыу эди. Баттылагъа барып тура эди. Аны да эки къызчыгъы бар эди. Ол да къазып, Анзор, Тананы джашы, 15-16 джыл болгъан болур эди. Ол да, мен да ма алай къабыргъа сюелип къарап тургъанма. Къабыр къаннга табылмай эди. Агъачны кесип, ол терекле болгъан джерде обрезка этген тюрек агъачны кесип, ма аланы тизип, ма андан сора топуракъ къуюп, джабып бара эдиле. Ма алай эди. Экинчи айланып, Хасанладан бир уллу семья ма алай толай къырылып къалды. Бир къызчыкъ къалып кетди. Мен кесим кёрген затланы айтама. Мен кёрмегенде, ой, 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 къыйыры-учу джокъду. Сора ма ол къызчыкъны Хасанбий грамотный эди. Комендатурадан эркинлик алып, Джамбулгъа адамларын излеп, къызчыкъны элтип берди. Андан сора, оллахий, ма аллай адам кёргенме, орусlu эди, таш макъаны ашай, къып-къызыл ичи кесип, ма аны биширген, не да кёргенме. Аллах бизни миллетибизге кёп джашау берсин. Ма бизни миллет къыйналыу ючюн къалмагъанды. Мен ма эсимден бюгюн да кетмейди. Кёп адамла ийнанмайла анга. Мен кесим кёрген затланы айтама. Миллетибизни ол заманда, 44-й год, 45-й год, 46-й год, бир да кёп адам ауушханды. Юч этип бири точно кетгенди. Мен кесими ориентировать этгенме. Ма алай болгъанды. Ма ол миллет, ма ол джашауда, андан экинчи айланып, 2 ай, 3 ай, барак юйню ичинден алайда бир джерчикге атам юч комната ишлейди. Anya сюртеди, акълайды. Башы топуракъды, къазакъ юйле эди, барысы да къазакъ юйле эди. Единственный управляющий тургъан агроном орус кёп эди. Орусла адамлагъа аман тюйюл элле. И киши кишиге дауурлары джокъ эди. Аллах бир деб айтайым, ма алайда ол сад алма, уллу сад неме эди, совхоз, Садмтрест, вино этиб, 10 джылланы тургъан подвалда винола бар элле. Директору Тищенко деб, дважды Герой Соцтруда оруслу эди. Агроном орус, бухгалтерле орус, адамлагъа, къарачайлылагъа иги элле. Вот андан сора экинчи, ол миллетибизни юсюнден айтханлыгъымды. Андан бизни алайда 3 айданмы эди, 2 айданмы эди, экишер къойчукъ бердиле. Кёзюме кёрюне, гитче къойчукъла. Бизге эки къойчукъ, анамы, къарт анам бла аны Аняны эгечине бу бухгалтерчик берди. Помощьлары ол эди. Атам сторож болуб садда ишлей эди. Андан ол эки къойчукъну къоша-къоша 14 къойчукъ этди. Мен барыб, школдан чыкъсам, къойчукъланы кютген эте эдим. Андан ары-бери эте кетди да, бир ийнек къурады. Дагъыда бир ийнек къурады. Ишлеген адам эди атам да, анам да. Дауурлары джокъ эди. Бир да неме элле. Мен аланы алай бек сюеме. Аллах бир деб, ма бюгюн да аланы сюйгенден башымдан кетмейле ала. Сора андан атам агъачдан ма бу терекни джарыб, базыкъ, ингушчукъ бла чолпула эте эди, къашыкъла эте эди. Ариу къашыкъла бола эди. Ол заманда алай къашыкъ да, чолпу да болмагъанды. Ма аланы Аня сарыагъачха этиб сата эди. Ма ачхачыкъ эте элле. Вот, андан сора уже мен атама единственный бир кере джууаб этгенме джашауумда. Мен сеннге айтайым, джашауумда къалай этгенме десем, къойчукъла да кютерге керек бола эди. Жорик деб, Галина деб ючюнчю тукъум къатынны джашчыгъы келеди, ма алай кенгде тохтайды, атам аны кёрюб турады. Бир аягъына сапогун киеди, бир сапог къолундады. Сора андан ол меннге махать этеди, ойнагъа барайыкъ. Атам айтады: «Джашчыкъ, къойчукълагъа бар», — дейди. «Бармайма», — деб ийдим да, ол ёрге къобул чурукъну ызындан айландыр да, андан сора мен къойчукълагъа кетдим кютерге. Ол болмаса, ма мында да бир кере айтханын этмей да къоймагъанма. Анда джашагъан сагъатыбызда юйню ичинде намыс бар эди. Адамла бир-бири бла дауурлары джокъ эди. Бир-бирлерин сюйген эте элле. Ма анда, Аллах бир деб айтайым, ма былай юйню ичинде бир шиндикчиклеге олтуруб, эшикни артында, къатында олтурсакъ, атам тёрде олтурса, сёлешген адам джокъ эди. Сора былай тёгерегиме къарайма да, стха, муну ичинде адам бармыды, джокъмуду? Андан келгенликде да алай эди Азиядан. Чибин учхан болмаса, бир джерде бир зат джокъ эди. Аллах бир деб айтайым. Ма алай эди. Намыс бар эди. А энди адамла аман болгъанла. Особенно къралны заманындача тюл, энди заманда уже намыс да къалгъанды, не да къалыб кетди. Алай болса да, ма бу джаш адамла, молодойла, ма ол затланы эслерине тюшюрюб, барысы да билирге керекле. Мени немем, мен андан сора кёзюм юзюлюб башласа, Аллах бир деб айтайым, меннге ол заманда, алма юзюлген сагъатда, 54-й годда бу да кючлю битген юч план. Семеренко алманы миллет башындан юзюб, ма аны станция келесиз узбеклеге, тонна алыб барсанг да, этиб сдавать этейим. Ташкентге, Навоиге Азербайджанла Рустем деп бир киши, мени келиним да, джашым да барады, сени да джашчыкъны къошуп ийсенг, дейди да атама. Эшекге эки мешок алманы салсала, ма ол эшеклени аллыбызгъа ышыгъып, андан эшекле баралла. Къурама, Джанарыкъ деп, къазахстанныкъыла элле. Аладан ётгенлей, сразу ма былай, наверное, ма былайдан бир 10 километр да джокъ эди. Ташкентге кирип къала эдинг, Навоиге. Алып бардынг, ары бере эдинг да, сора ачхачыкъ, ненча, 600 сом, 700 сом тюше эди. 700 сом бла 2 сом, бир барсам, 3 сом, алай эте, 13 сом этеме. Ол 13 сомну экинчи мен бери келген, ызыма айланнган сагъат, бу джол аз болуп къалады. 700 сом бар. Ол 13 сомну мен къошама, 700 сом этеме. Мен аны алып келсем, атам, анам: «Не келтиргенсе, къайда ачханг?» — деген адет джокъ эди. Тюкеннге баргъан сабийле, аллай адет джокъ эди. Хар ким сют уюгъанча алай джашай эдик. Бир немеден, Ташкъулакъдан Айбазланы Харшимни джашы Мухаммад, ортасы бир талай километр бар эди. Атама ушакъ этерге келген эте эди. Ма былай уллу радио джокъ эди. Радио джокъ эди. Телевизор джокъ эди. Радиола аллы сеткачыкъ болгъан радио. Ма ол сеткачыкъ болгъан радиону ма былай терезени тюбюне салып, школну аллында, алайда тёрт класс окъуй эди. Андан сора Сарыагъачха бара эди. Ма алайда Сталин ёлген сагъатда, ма аны алайгъа салалла да, орус учителле, орусла элле, Рублёв деп Сибирден келген директор, ма алайгъа тынгылап, «Умер Иосиф Виссарионович Сталин» дегенлей, Аллах бир деп айтайым, ол джылауукълары Рублёвну ма былай капелькала агъа эди. Алай эте элле артда, бир минутну поездле тохтагъан этгенле деп. Ма алай эте элле. Вот, ма ол немелени барысын да, Сталин ёлгенден сора Мальниковну салалла. Мени памятым бир да турады, ма бюгюн да башымдан. Мальниковну салалла да, Мальников, аллай налогла бар элле, адамла ашап, ишлеп, кеслерин кечиндиралмагъанлыкъгъа, джюннге деп налог бар эди, гаккыгъа деп налог бар эди, терекге налог бар эди. Мальников барысын да снимать этди. 6 ай мында тургъанлай, андан Мальниковну снимать этелле да, Булганин, Хрущёвну салалла. Алайда аланы салгъанлайларына бизни школдан Ташкентге уллу зверинца бар эди. Дачный деп, ма мында электричкача, эртде бла рабочийни этип бери келген джылгъа Ташкент деп поезд джюрюй эди. Ма аны бла бизни алып зверинцагъа этселе, зверинцада Индия подарить этгенди Булганин бла Хрущёвгъа деп, ма алайда слон, лев, тигр бар элле. Ангыладынг? Андан сора немени, Булганинни чыгъардыла. Хрущёв къалды. Хрущёв къалды да, Хрущёвну заманында энди это пятилетка будет коммунизма деп алай-алай хапар айта элле. Сора мен уллу адамлагъа сорайым. Не затды бу коммунизма десем, коммунизма деген бирча кийинникбиз, бир столовыйда ашарыкъбыз дейле. А кажется, хар патчах кирсе, кесича башха тюрлю бола кёрейим деп акъылыма келди. Ол да андан сора, неме, Булганин, экинчи андан бир заманда хапар джюрюйдю. Сора айталла. Неме, КТБ-ден не хапар дейле уллу адамла. Сора андан алай эте келелле да, дагъыда бир айтырыгъым къалып кетди. Бизни иссиден, Мен чыдаялмайма юйню ичинде. Тёшекни тартып барып, къазакъ юйню башына салайым да, ма андан ол къазакъ юйню башында жатайым. Простеньде суу этип. Экинчи эртде бла тюшейим да келейим. Сора уллу адамла айталла алайда. Былай хоншуларыбыз: «Жюрюгюз, орунланы былай тёгерек салайыкъ», — дейле. Мени орнуму да салалла. Меннге 8 жыл болгъан эди. Сора андан: «Энди, — дейди, — бу къазыкъны алалла да, тюз ортасына муну да былай урайыкъ», — дейди бир адамла, ол адамла айталла. Сора не зат туралла деп турсам, эки эчкини келтирелле да, тагъалла, экимиди, ючмюдю дулагъы да бар эди. Жукълайбыз ариу хауада. Орталары хар койканы 2 метр, 3 метр болур эди. Беш-алты, беш адам болур эди алайда. Эртденбла кюн да иги чыгъып, къопсам, уллу адамла ёрге-энишге жюрюйле. «Къой, эчкилени ким эсе да урлагъанды да кетгенди», — дейди да. Вот, андан немеден алып келелле итни, райондан. Ит ызлап барады да, Келес деп суу келе эди Узбекистан бла, былайда Подкумкадача. Кёп къопса, уллу бола эди. Ит барады да, тиреледи, тохтайды суугъа. Суу ётдюргенле. Кёпюр андан бир 200 метр болур эди. Ит табылмады да къалды. Ва ол сейир хапарла айтама мен. Ол андан сора бир да сейирди. Бизни жашауубуз болгъанды анда. Сора андан бери бизни Кёчеменден не хапар дейле да, андан 1 майда, 2 майда биз станция Къызыл-Туугъа кёчебиз. Кими бир жол алып келеди, мындан къыйын жукъ алмай баргъан миллет. Кими малчыкъла алып келеди. Ма алайгъа кёчебиз. Дуния парадха баралла, местныйле. Ол андан 3 майда эшелон келеди. Ол эшелон келеди да, сора мен да иги танг, уже 19 жыл болгъан, жаш болгъанма. Сора андан эшелонну бу ким алып келди деп сейирсинеме. Акбаев алып келгенди, парикмахерде сакъал жюлюте турады дейле да, чабышып барабыз. Бир сыпатлы адам, акъшыллы адам, ариу адам Акбаев. Экинчи мени ма алайда, анда да Акбаевни кёрдюм. 3-йинде жюклендик. 10 сагъатда эшелон келди. 11 сагъатдан ингирге жюкленип бошадыкъ. Биз да бошагъанлай кече къалабыз ичинде, эртденбла кюн чыкъгъынчы биз андан трогаться этебиз. Эшелон. Ма ол эшелон ма андан Левинкагъа 9 сутка келди. 13 майда эртденбла келдик. Вай, шылпы да жокъ эди, салкъын эди. Андан сора да эки-юч эшелон тура эди Левинкада, бизден сора да. Бизни вагонубузну отцепить этдиле да, Нарсанагъа келтирдиле 2 сагъатда. Андан сора бизни 4 сагъатда бир шофёр айтды, «Я родился Рымгорка» деп, Рымгоркагъа келтирдиле. Сора алайгъа келгенлей, бир къатын къарачайча: «Жашчыкъ, къайры барасыз?» — деди. Стоп, къарачай къатын бизден да алгъа келип, къалай сюелип турады десем, орус къатын Мотя деп, къарачайча уста къатын. Ол айтды: «Айбазланы Сейитлары бизден алгъа кетгенле, ала былайда жашагъанла, биз Учкуланда жашагъанлыкъгъа. Сейитлары дегенле колхоз двор», — деп да, ма алайгъа алып келдиле, ат конюшнягъа келтирдиле. Ичин ариулап, Аллах бир деп айтайым, миллетни кёчгюнчюлюкде кеслери сюйюп, Къарачайгъа барабыз, ташын, сууун да жаласакъ деп келгенле. Ансы анда Хрущёв айтханды, сизни область этейик деп, къалмагъаныбыз да иги болгъанды. Ма андан келгенлей бизни алайда фермагъа жыйдыла. Кими Торбуллада, кими фермалада, кими оруслада юйлери болгъан къыйырына къысылып, амал этип, андан сора, ой, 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 историям бир уллуду. Агъач джокъ, тюкен джокъ. Ангылаймыса? Бир зат, голый ма бу Учкекенни ичинде Къарачайны эски юйчюклери, бурундан тургъан юйчюкле болмаса, юй джокъ эди. Кесле да кеслерини аллай юйчюкледе джашап, къошхан адам джокъ эди бир затха. Сора андан районный центр, Малокарачаевский район болгъанды Нарсанада, ма анда межгит болгъан джерде болгъанды. Кетгинчи да, келгенликде да анда болгъанды. Нарсана 1803 годда къуралгъан деп, ма алай айтдыла, айта эдиле. Мени атамы атасы Къанамат, Къанаматны атасы Махсут Герий Къыле, атам ма алай айта эди. Къанамат ауушханды 1910 год, холерия деп ауруу болгъанды ол заманда. Сабийле, Зайнеп, эм гитче къызы, къарнында болгъанлай. Аны анасы, Къанаматны къатыны Аджиланы Кюллюхан болгъанды. Кюллюхан. Ма алайдан сора бизни ол немеде, ол Къанаматны, сора андан Нарсанада атамы Махсут Герий алай айта эди, дейди атам. Это ол 1920 годлада ауушхан болур деп акъылым алайды. Архивлеге баргъанлыкъгъа бир адам эс бёлюрге унамайды. Сора андан ол алай айта эди, дейди. Ма бу, дейди, немеди, Нарсана, дейди. Биз мал кюте эдик, дейди, Нарсанада. Нарсана къуралгъынчын. Мал кютюп тургъанлайыбызгъа, ачы суу деп Нарзанны чыгъардыла, дейди. Андан сора алайгъа поезд джолну келтирдиле, бизни къыстап ийдиле, деп, атамы атасыны атасы Махсут Герий, атамы ана джашы Къанаматды. Аны джашы Добайды, аны джашы Абсюп Хаджиди. Вот. Алып андан экинчи биз келгенликде районный центр биягъылай тура эди. Энди район былайда боллукъду, Нарсанада дейле да, бизге ма бусагъатда район, зав район этилген джерде колхоз эди. 30 сотых джер берилди. Сюрюп, биз да гардош салайыкъ дегенлей, алайгъа зав районну салалла да, бизни да къыстайла, район бери келеди, дейле да. Районну 57 годда келгенди Малокарачайны району. Алайда район баш къуралгъынчын совхозла къурайла. Андан сора ол совхозлагъа малчы керекди, неме керекди, бу дояркала керекди. Больше эс бёлгенлери ары эди. Юй ишлерге агъач джокъ, къанга джокъ, джукъ джокъ. Сора ма аны, Аллах бир деп айтайым, ма ол табылмагъан заманда, немеге, бизге 3 кило чюйчюкню, эки терезечикни ачхасы бла Ставропольдан къайдан келтирген эсе, хар адамгъа берген болур эди, ма аны келтирип, андан биз ма былайда сабий сагъатыбызда саман этип, барып ма алайда Учкекен ёзенде къаядан ташны сындырып, мийикден энгишге тёнгеретип, кутайский самосвал деп, совхозда адам, атам уже къойчу болгъан эди. Ма былай ташып, ма былай 8 на 10 юйню саманын этип, салдырып, башын Худесге мен 57 годда одноконка бла алты кере баргъанма. 58-да тогъуз кере баргъанма одноконка бла. Бюгюн бир кере да барлыкъ тюйюлсе. Биз биринчи къалай болады? Дагъыда бир хапарчыкъ айтайым. Бизге райисполком эркинлик береди. Мен джаш эм. Менден уллула бар эди. Немеде, Финляндияда къазауат этип, Анняны эгечини эри Бостанладан Халит, Финляндияны алгъан сагъатыбызда акъ кийимле кийиб, Финляндияны ичи бла танкаланы ызындан келе эдик, дейди. Ма аллай адам эди ол. Ол да, дагъыда Джанбекланы Хаджимурат, экиси да былайдан эркинлик алады, мен да алгъа къошулама, Айбазланы Азретали, Салеткерини джашындан туугъан. Ма ол да, биз ма былайдан Нарсанагъа барабыз. Ол заманда былайтын неме бла, Элтагъаш бла джол джокъ эди. Арба джолчукъ болмаса. Вот аны бла биз да Пятигорскеге барабыз да, Пятигорскеден бир автобус юч рейс этеди дейле, Черкесскеге барабыз. Черкесскеге барсакъ, гостиница «Кавказда» орун джокъду дейле. Ма алай немеде, коридорда, полда джатабыз тангнга дери. Андан эртденбла уллу джангыр джауады. Энди къалай этейик деб турсакъ, джауун тохтайды да, бир газончукъну юсюне бир кёб адам миниб тура эдиле. Къайры барады бу? Бу Микоян шахаргъа барады, дейле. Это не Микоян шахар, это Глухое, дейле. Алайда. Сора биз ма анга минебиз, бизни ма былай тебретелле. Сора Халит айтады, ол джанында Къызыл-Къалада джашагъанла. Айтады, ма былайы Джёгетей аягъы, былайы Важный деб хапар айтыб барады, мен билмейме аланы. Карачаевскеге барабыз, Хурзукну Семёнов деб, оруслу, Семенладан барла, начальник штаб служить этген затда Семёнов бар, майор, бу да оруслу эди. Ол айтды, Хурзукну сууун, кёпюрюн суу алгъанды, Худесге барыгъыз, дейди. Андан салыб, бир машинагъа минебиз да, немени, Къобанны боюнда эки машина алай ётюб кеталмай эди. Андан бир къауум джерде тохтаб, алай ёте эдиле. Барсакъ, уллу тюзде, Широкий Полянада лесникге баралла. Биз да, мен бармайма, ол экиси баралла. Аны къайсы эсе да бычакъ чачхан къарачайлы деб, ол айтды, Худесге барыгъыз, деди. Андан Худес аягъына келебиз. Алайда бир джаш адам, къара аты бла, хамуту бла, тюкенчик былай 2 на 2, алмачыкъла, джаучукъ, этмек сата тургъан бир къатын алайда. Сора джашха сорабыз: «Сен къайданса?» «Ючкекенденме», — дейди. «А Ючкекенден сора къалай келдинг?» «Ма мындан бийчеси бла баргъанма да, — деди. — Баргъанбыз да, къартыбыз тюбюнде бирге джол барды дегенле да, ма алай биз ма бери келгенбиз, андан бери тюшгенбиз да, не ёрге баралмайбыз, не ишге баралмайбыз деб турабыз», — деди. Сора биз да ол ат бла, биз да ызындан Худесни ёрге айланабыз. Сора ма алай бара тургъанлайыбызгъа, Аллах бир деб айтайым, грузинли сваны, ол настоящий грузин тюйюл, ала тау джерде джашагъан сванлы эдиле. Атны юсюне эки мешокну да салыб, Аллах бир деб айтайым, ма былай кёзюню къыйыры бла бери къарамай эди. Кетиб бара тура эди, неме бла, аууш бла ат болду, деди. Къоркъуб кетиб бара эди. Алайда бир СТО, бир ДТ, артларында темир вагонлары бла, немелери бла. Ол арбаланы юсюн да СТО-ну артындан тагъалла да, биз да арбагъа къаланабыз, 7-8 километрни чегетни ичи бла ёрге чыгъабыз. Ол тракторле Багъатыр таладан, бийчесинден башын, къырдышын алыб, тюбюнде бояу, ма бу сурик, ма аны энгишге тюшюрюб, машиналагъа джюклеб, Черкесскеде бояу этелле дейле. Алайгъа келсек, ой, дуния, арбала бла, ёгюз арбала, одноконкала, пароконкала, тап юч эшек джегген арбачыкъ амалсыз болуб баргъанды. Мындан ары. Сора кече алайда къалабыз. От этебиз, уллу къургъакъ агъачдан. Грузинле от салгъалла да, ол чегет къургъакъды. Нарат чегет. Любой агъач барды. Сора андан ма былай артыбыздан сууукъ ура, тюбюбюзде мох, сууукъ келе, аллыбыз джылыныб, тангнга чыкъдыкъ. Бёрюле улуй элле. Ёзенни о джанындан, кече-кюн да. Ма былай немеге чыкъсанг талагъа, уже атны кёрселе, улуп тура эдиле. Андан энди айтдыла: «Энди къалай этейик? Ызыбызгъамы тюшейик? Алайда машина излеп, дагъыда аны, агъачны тогъай, скачка бла айландырып, давайте, халкъ этгенча этейик», — дейле да, танг ма алай джангы бергенлей, тёртюбюз да айланабыз да, джаяу бийчесине тебрейбиз. Ма бери бийчесинге сырзавод кеч къуралгъанды алайда, ма мучар завод бар эди. Ма алайтын ёзенни ётебиз да, Акъ Джар бла, андан сора оба сырты бла, орусла къазгъан Мусос дорбун, Акъ Къайышикге келебиз. Акъ Къайышикни башына чыкъгъанлай, эки аягъымы тюбю хыппыл болады. Чурукъланы тешсем, джуруялмайма, кийсем, джуруялмайма. Ма андан немеде, Чыракъда бир светчик кёребиз кече. Не болду, анга бир джеталсакъ деп келсек, сырзаводчукъ бар эди Первомайскийде, эски завод. Ол заманда алайдан газончукъла сют ташый эди фермадан. Ма ол фермада ол машинагъа келип, машинаны юсюне къаланып, ма былайгъа Первомайскийге келип, джаяу юйге келгенликде, Anya зат фермада тура эди. Anya джылап къойду, бетими аман кёрюп. Ангыладыгъыз? Бизни джашауубуз, къарачай миллетни, ма алай къыйын болгъанды. Келгенибиз да, мен кесими историямы 5 джыл да джарымдан 10 къагъытны джазгъанма. Къарачай къалай къыйналгъан, ма алай мыдахлыкъ табып, титиреп, джунчуп, ма алай къыйналгъанла миллетибиз. Къуру мен кесими кёрген затымы айтама. Мен кёрмеген, хар адам кесини кёргенин бюгюн унута да болурла, мен унутмайма, и унутурукъ да тюйюлме. Мен юйдегими джыйып, туудукъларымы джыйып, ма ол хапарланы айтхан этеме. Ма былай болгъанды, ангылагъыз бизни къалай къыйналгъаныбызны, миллетибизни. Къуру биз кесибиз тюйюл, саулай къарачай миллетибиз ма алай къыйналгъанды. Ангыладынг? Ол джашагъан джерибизде суу аман эди, боз суу келе эди. Ма ол челек бла къара суу деп, аллай-быллай джокъ эди. Алып келип, челекле бла ма алай салсанг, тюбюне топуракъ тюшюп, иги къалын топуракъ. Башы саз, ма ол саз топуракъны ичсенг, аузунгда топуракъ баргъан, ма бюгюн да унуталмайма мен ма аны. Ма ол миллетибиз ма алай джашагъанла. Анда мени сёлеширим, историям бу да кёпдю. Но алай болса да, мен да билген, кёргенчигими айтдым. Конечно, энди къазакъла всё равно болушумлукъ джокъ эди. Аз эди къазакъ, орус иги эди ма аладан. Ала более тёмный миллет эдиле. Узбекле цивилизированный миллет эди. Алманы сатып алып, вагонла бла 54-й годда Сибирьге по 300 рублей, ол заманда ачха бла алай ашай эдиле ала. Ала ташкентский узбекле, ала беш тюрлю узбек барды. Самаркандский, бухаринский, къайдам, ма бу, ма былайда узбекле, немеле, барысы да алайла. Энди башха айтырыкъларым да бар эди, о. Къарнашым, кёп къыйынлыкъны чекгенсе. Энди мен ангыладым, хо, энтда тюбербиз, но мен ма миллетге сени танышдырыргъа излейме. Багъалы джамагъат, бу бизде гитче районда белгили адамды, уллу джерде ишлегенди. Ишлеген, къайда билим алгъанса, къаллай билим алгъанса, къайда ишлегенсе, ма ол заводну ишине бир хапар айтсанг а, не эте эдигиз ол заводда? Айтайым сагъа. Бек кючлю билеме барысын да. Ол десенг, любой бышлакъны технологиясын ма бюгюн мен сизге айтырча аллайма. Эм алгъа айт, сени профессиянг кимди? Къайда окъугъанса, профессиянг айт. Мен ма былайда 65-й годда аскерге бардым. 5 декабрда. Иранны границасында служить этдим. Андан келгенлейиме, ары дери сырзаводда окъуй тура эдим да, мени аскерге алдыла. Экинчи сырзаводда училищеде окъудум. Училищени окъуп, швейцарский бышлакъ, 80 килограмм, аны дипломный защитагъа 5-ге берген эм. Аны ызындан мен сырзаводда ишлей тургъанлайыма, заочно техникумгъа киреме. О, техникумгъа киреме, заочно. Вознесенский, Краснодарский крайгъа. Техникумда биягъылай ма алайда окъуп, ма ол бышлакъны мен немеге, швейцарский бышлакъны защищать этип, заводну болгъан Крупенхам деп уллу неме бар эди. Бир аягъы болмагъан оруслу, Краснодардан, буту болмагъан. Ол шпаргалкагъа къарайсыз деп къоркъа эди да, и бизге вопросла сора эди. Вот. Ма алайда мен ма аны бошап, тоже 5-ге бердим. «Тохта!» деп къойдула. Сёлеше, айта тургъанлайыма, тохтатып къойдула. Ма аланы бошап, ма андан ма былайда Первомайскийде ишлеп тургъанма. Это голландский, степной, эстонский, швейцарский, алтайский, российский, ма ол бышлакъланы барысын этейим. Атлары аллай, атлары. О, атлары. Аланы ма бу крупный бышлакъла, швейцарский бышлакъ. Ол не, къалай этиледи? Не затдан айырмалары бар эди ол швейцарский бла карачайскийни? Швейцарский бла карачайскийни. Къайсы татлыды, ма алгъа биринчи айт. Къарачайныкъы иги болурму? Сагъат. Къарачай бышлакъ, ол рассольный бышлакъды. Ну, бёчкеге салып тузлу бышлакъ. Осетинский бышлакъ тоже такой же, ангыладынг? А бу крупные бышлакъла, ол, ма бу технологиялары 45 процент в сухом веществе, немеди, эстонский, степной, голландский 5-6 килограмм, степной 5-6 килограмм, 2-3 килограмм ярославский и эстонский, а швейцарский 80 килограмм, неме, советский уже 25 килограмм болалла. Ол о бир бышлакъланы 45 процент аланы технологиялары. Энди мен аны айтып тебресем, ой, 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 къыйыры джокъду технологияларын, а билеме. А экинчи бышлакъ, ма ол крупный, 50 процент температура бере. Алагъа 42 процент бере, 42 градус. Градус, а, 50 процент, 40. Уже 50-гъа чыгъа. Къолунга ары урсанг, къолунг бери. Сора биз ма аны ол заманда ол крупный бышлакъ, бир тоннадан бир бышлакъ чыгъа эди. Тоннадан. Сора ма аны ариу немесин разрезка этип, мешалка этип, 3-4 миллиметр зерно этип, уже пишген сагъатында ма былай басып кёрейинг да къолунг бла. Ол былай сынса, ол уже около 40 минутну айланнган эте эди. Ол зависит все от, ма бу хансдан зависит этеди. Ма бу мен сеннге татыуу, айтайым. Татыуу, бышлакъны татыуу хансдан. О, хансдан болады. Нек дейимми? Ма бу покун сырты, башында джёгетей неме тура эдиле. Ма ала. Тюбюнде мыхалныкъла, мырды джер эди. Мырды джерден алсанг, 10 минутну айланнганлай, джыйылмай къала эди. Андан айланып, чыракъдан алсанг, андан конзаводну башындан специально ма андан бышлакъ да, иги да бола эди. Сегиз перепрессовать этейинг, андан тузлу суугъа салайынг, тузлу сууда 4 сутка тура эди. Андан айланып, аны хаман айландырып, парилкагъа салайынг. Андан ол 4 айдан ашаргъа бола эди аны. А парилкагъа нек салына эди? Ол микробларын ёлтюрюрге. Технологиясы алай эди, джылыракъ джерге салып, андан сора уже немеге салайынг. Плюс 10 градусха салайынг. А неме да, тузлу суу да, тузлу суу. Ол бассейнле барла. Аланы температуралары плюс 10 эди. Ангыладынг? Анда этген сагъатынгда да, ма уа ууакъ акъ туз барды да, андан уже къошхан эте эдик, ичине бир кесек. Артдан ол да синге эди да. Сора ма аны ма былай кессенг, овальная, круглая болады рисункалары. Рваный, ол бышлакъ тюйюлдю. Ма бу Москва, немеде, Москвадан бере эди бир къатын, я директор. Сначала 15 коров, потом 75 корова, потом 1000 корова деп. У нас сыр делается рваный, дейди. Ол баш ишлемейди, ол директор болуп, джукъ да билмейди. Мен кесим къолум бла, ма кёресе, ма бу дипломланы. Ма былайда ма бу орденни Москва бергенди. Ма бу орденни. Неме, Брежневни заманында секретарь, неме, гурджюлю эди, къайда эди, атын унутуп турама. Ол къол салып бергенле. Ма быланы берген сагъатда бизге начальник управления Лещенко Ставропольда бери бердиле да, сора мында ма былай четвёртый этажда Таранов деп, крайны тамадалары, технологла, врачла, уполномоченный болгъан. Сора андан менича юч адам бар эди. Алайда молочный да бар эди, и винодельный да бар эди, мясной да бар эди. Ма алай оркестрни согъуп, горкала берип, звёздочкала, харс уруп, ма алай адамланы неме этген эте эдиле. Сыйлай биле эдиле. Ой, сыйлай биле эдиле. Экинчи, андан алып келип, начальник управления, Аллах бир деп айтайым сеннге, ма рестораннга алып келди барыбызны да. Кёп адам бар эди, болгъан технологла. Ма алайда ашау-ичиу этип, андан кабинетине алып келип, «Герои, садитесь, остальные встаньте», деп. Ма аллай адам эди. Ёлген, Аллах. Ма былайда Учкекендеми болгъанды ол завод? Ой, къайда? Завод а былайдады. Биз крайда этебиз, край чакъырып. А, чакъырып, алайда сыйлагъан этелле. Крайда да этелле. Ол да андан ол ма алай этип, ма ол орденни ма алай бердиле. Андан, машаллах, у кого транспорт если нету, я сам транспортом буду отправлять деп, ма алай. Сау къалыр. Экинчи айланып, мастер золотые руки диплом береди. Ма ол мастер золотойда да тоже ма аныча этип, ма буну, ол, къайда ичигин ачайым да, а? Ма, ма, ма. Биринчи кёреме быллай диплом да. Ачайыкъчы. Оп, оп. Ачалмай къалдым да мен. Хей, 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 хей. Тохта. Къайда? Диплом. Мастер золотые руки. Айбазов Абу-Юсуп Домбаевич. Добаевич. Добаевич, а здесь Домбаевич деп джазгъанла. Алай джазылгъан. Добаевич, мастер сыродел Первомайского масло-сырзавода. Машаллах, алгъышлайма. Сенича джашларыбыз, я Аллах. Аллах саулукъ берсин, юйдегилеринден къууанып джашагъыз, барыгъыз да юйдегигизден. Машаллах. А экинчи, ма муну область бергенди. Ма муну областьмы бергенди? Аччы ичин. Лучший мастер деп. Аха, аччы къайда? Охо. Машаллах. Машаллах. Андан сора Ма бу да неди? Бу второе место Российская Федерация. Российская Федерация в Москве заняла второе место, мастера сыроделы. Мастер, вот посмотрите, дипломом наградили. Второе место заняли по Российской Федерации, да? А, ну, музей, да, это? У нас же Черкесский музей или где? Ой, Черкесский музейде. А, Черкесский, ага, ясно. Это государственный деп турады. Андан сора экинчи, неме, ВДНХ-гъа эдиле. Болгъанса ВДНХ-да? О, ВДНХ-да. Къайсы джылда? Не? Къайсы джылда баргъан эдинг? 1975 года. Машаллах. Андан экинчи айланып, ВДНХ-да, сора немеге иелле, Прибалтикагъа. Опанки, нек? Харьков, Брянск, Смоленск, Минск, Брест. Ары не ючюн иелле? Вильнюс, Каунас, Калининград. Ой, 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 ой. Ленинград, Таллин, Ленинградха. А неге иелле ары? Поделиться, да, или туристический? Как туристический. А, как туристы. Поощрение, поощрение, да? Поощрение. Ёзденланы Ошхур, комбинатны директору, экибиз бар эдик. Андан сора Узденов Али, преподаватель карачаевский. У нас Али, къарнашы да Осман. Ол да бар эди. Къайынларымдыла. Ангыладынг? Сора биз алайдан немеге барабыз. Осман Касаевха, къабырына. А, Белоруссияда. Хо, Белоруссияда. Сора бизни немеге алып келелле да, бир Хатын деп бир элчикге. Хатын, хо, кюйдюрген этген элле да. Ма алайда кюйдюргенле да. Бютеу элни. Мрамордан юй ишленип узун. Сора ма былай къара суучукъ. Ол суугъа дуния капеклени атып, ичи суудан толу, капекден, капекден толу. Алайгъа да келтирдиле. Аз, сора немеде, ма алай алайда, энди, немеде, болгъан ол джерледе, анда. Машаллах. Энди, конечно, андан сора да немеге, краевой телевизионный немеге салгъан элле. Андан сора немеге, районный доска почётагъа салгъан элле, баш этген элле. Машаллах, машаллах. Адамланы ишлегенин поощрять эте элле. Да алай, да алай. Бусагъатда башха тюрлю джашауду бизде, башха тюрлю, тоба. Алайды. Аллах юйдегингден къууандырсын. Бек ариу бийченг, ишлеген, ишленнген, ариу халили бийченг барды. Сабийлеринг. Ненча сабий ёсдюргенсиз бийченг бла? Къыз, джаш. Айт, айт, тюзюн айтып бар. Мен сагъат айтайым. Айт. Мени биринчи юйдегим Биджиланы Хызырны къызы эди. Рая. Андан тёртюм бар эди. Тёрт бала. О, юч къыз, бир джаш. Сау-эсенмиле? Саулар, игиле. Машаллах, машаллах. Сора андан экинчи бир къыз, это, 971 года, Салпагъарлады, Терезеде, Къысмалада. Бир къызы, джашым, Аджилядан, 72 год алгъанды. Бир къызым Байрамукъладан, 74-го годду. Бир къызым 76-й год Аджилядады. А экинчи бир 3 джылдан сабийле ууакъ элле да, юйдегини босанг, босанг деп, директорубуз да, барысы да айтып тура элле да. Сора эгечим да кюреше эди, къарап, кесим да кюреше эдим, ишге да джюрюй эдим, садикге да эте эдим. Андан сора Лепшокъланы Плялны къызы Хаджарны, муну алдыкъ. Ма бусагъатда. Бу ариу тиширыу, эгечинг деп тура эдим. Юй бийченгмиди? Ол 56-й год рождения. Оп, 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 ариу тиширыу, машаллах. 56-й год рождения, мындан да эки джашым бла къызым барды. Машаллах, машаллах. Энди къыз Мирныйде джарашдыла эди. Ол бир къыз да, Аджилядагъы Зуля, ол да Мирныйдеди. И сора экинчи, неме, бир джаш да, ма бу Зояны къызын алгъанбыз. Немени, Джаттоланы. Андан энди бир джашым, халкъ, юйдегили болмай турады, аны этерик болурбуз. Аллах айтса. Сен меннге тынгыла. Тынгылайым. Адамны, Аллах деп айтайым, юйдегиси тюз болса, андан уллу насып джокъду. Тюз айтаса. Не керекди, тюз айтаса. Ата, ана 10 джылны артыкъ джашап кетерикди. Тюз айтаса. Если не больше. Бек къууандым сени таныгъанынга. Бек къууандым олтуруп арбазынгда ушакъ этгенибизге. Аллах юйдегинги, вот, сабийлерингден, туудукъларынгдан къууан. Ненча 10 кере адам юйленсе да, ол сабийлени аталарыды, къарт аталарыды. Къайдам, сёзден айтама, сен тамырыса ёсюп келген туудукъларынга. Я Аллах, сен да, юй бийченг да туудукъларыгъызны балачыкъларын къойнугъузгъа алып, къууанып джашар джылларыгъыз кёп болсун. Сау бол, джаным, кёзюм. Бек сюйдюм. Сау бол. Энди сеннге бир зат кёргюзейим. Кёргюзчю. Мен хар кимча джазмагъанма. Джаза келиб, джарты-къурту джазалла. Хы, олтуруб айтчы. О, мен ма муну. Бу не затды? Сагъат. Ха, была. Была не затлалла? Сагъат, сеннге кёргюзтюрме. Была мени картларым. Опо, бу ариу джашха къара, дипломлары. А, была, аха. Былай тутчу кесинг, тохта, мен былай-былай кёргюзе барайым да. Иги кёргюзалмайма, тохта, ма былай. Была мен да иш этиб тюшгенме. Мен алырма сени суратха. Энтда. Так. Энди ма была, энди меннге хар ким мени джылымы джашха санайла. Мени джылым уже... Бек джаш адамса, къара, къалай. 90-гъа кириб тура. Машаллах, машаллах. 100 джылынгда да ма келиб сени бла ушакъ этейим, я Аллах. Барыгъызгъа да бир кере, мен да сизге барча. Хы, алалдынгмы? Бери энтда, къайда къолунг, энтда бирчик тутайым, тогу бошала турады, ма былайда айта турады. Бу телефонум. Сау бол. Ма быллай чокъ, ма быллай къарнашларыбыз кёб болсун. Юйленнген эгечинг, къарнашынг, Аллах саулукъ берсин. Сау бол. Ёлгенлерибизни Аллах джаннетли этсин. Амин, Аллах, сау бол. Ёлгенин адам унутмазгъа керекди. Тюз айтаса. Адамла къабырлагъа барыб, хансын аулиягъа да эриннген этелле. Ол керек тюлдю. Сен кетсенг да, сени артынгда баланг да алай этерикди. Сен къараб турсанг, ол да къарарыкъ. Ол къарамаса, ол да къарарыкъ тюлдю. Энди ма былайда сени алдыгъызгъа алыб турама мен, ма муну, ма муну. Мен ма муну уже полностью джазыб бошагъанма, ну, алыб, энтда бир талай аллыгъым барды. Ма башындан келеди. Бошала турады. Максат бир, всё, бошалды. Хо, аны къой, кесинге кёргюзейим. Айт, не зат, айт, не зат болгъанын къысхаракъ айта кир. Китаб чыгъаргъа излейсе. Хо, ма китаб чыгъаргъа. Аллах этсе болсун, тохта, ма бошалды. Бошалды.